da gentañ ez an da reiñ deoc'h ur gartenn amañ diwar-benn an daou dour. An daou dour. Kemerit unan pep hini. Petra eo an daou dour? Er er pemzekvet kantved, ar c'hwezekvet kantved. Al Leon, alors an daou dour, ah ben n'eus netra ountan ken hiziv, hein, peogwir met an dra zo kentoc'h ar galloud sivil. Goude e vo gwelet ar galloud an iliz quoi, an eskopti. Alors an daou dour a yoa tachad douar etre etre an Dourdoun hag a zo anvet Elorn bremañ, Dourdoun, ya, kostez Landi hag kostez Montroulez an Dosenn justamant, hag a etre ti-kear Montroulez hag ar mor e vez anvet Dosenn, ar stêr pe ar ganol kwa. Ya. Hag aze e oa daou benn d'an daou dour. Alors deus kastell Landivizio Koad-Meur ne chom netra. Rak deus ar penn-oad eo ez eus mogerioù kozh kwa, a chom hein. Ya, ya, ya. Hag ar manati a yoa a yoa e-barzh an daou dour ivez, hini ar Releg neuze. Azalek an daouzekvet kantved. Setu, alors lakaet 'm eus d'an traoñ ar parrezioù a yoa tamm pe damm e-barzh an daou dour. Alors Gouekourvest, Kommanna, Gwimilio, giz ma vez skrivet aze er mod kozh, Guimilio hein. Plouvorn, Ploulan, petra 'vije Ploulan evidoc'h? Non, Gwiklan. Ah bon, Gwiklan, ya. A zo bet Ploulan, Plouilan, ha deuet da, goude da vezañ Gwiklan, dibabet o deus Gwiklan evit ar barrez hag ar, ar bourk. Plouenan, Tole, gant daou L, Sant-Martin, a vez anvet tav Sant-Martin Montroulez. Hein. Bremañ eo Sant-Martin war ar maez, met an dra-se zo un tammig, un tammig drol evit ar re gozh. Lokenole, Pleiber Krist ha Pleiber Sant-Egouneg. Alors Pleiber Sant-Egouneg a zo deuet da vezañ Sant-Egouneg ha bremañ hiziv abaoe pevar bloaz ben, Sant-Egouneg Lokeginer me gav dit Ya, ya, ya. Plouneour-Menez ha goude an Trefioù, an Trefioù a zo ar parrezioù bihan a yoa tro-dro kwa, gant ur chapel pe un iliz vihan, un iliz bihan e-lec'h ma teue ur beleg d'ar sul d'an nebeutañ. Ya. Setu an daou dour. Bon, Marteze ho peus bet klevet an anv-se? Non. Hag enfin drol a-walc'h eo sellit mat Plouenan n'oa ket hein, e-barzh. Parrez Plouenan n'oa ket e-barzh. No, Plouenan. Ya, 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 ya justement, met aze, giz ma weler ar gartenn amañ, ben me gav din un tamm deus Plouenan a zo 'barzh. Un tamm n'emañ ket. Abalamour e oa aze prioldi Lokpreden. Prioldi a zo un prieuré. Un prieuré ur mad hag a yoa d'an iliz roet gant un aotrou bennak evit bezañ gwelet mat gant an iliz. Hein. E roe un tamm douar e mod-se e-lec'h ma oa ar chapel hag Aze e oa prioldi Lokpreden. E Lokpreden eus bet a vered. Ya, sur. Er vered e Lokpreden, ya. En iliz bihan sur a-walc'h ivez. Bet e Lokpreden, ya. Ya, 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 ya. Sant Brandan. Ya. Sant Brandan, ya, Sant Brandan, kredap, ya. Ya, ya. Met, ya, ya. Bon. Ya, ya, an quoi. Ya, an toull, an toull aze, an toull kleuz a zo kredap bras. Ah, Lokpreden, ya. Ya. Alors, goude...